Dwi'n gwybod. Oh my god, Cadi! What have you brought into my bingo hall? Helo, croeso i HAUS, cyfres newydd ar Hansh gyda fi, Priya Hall. Dwi'n cael y cyfle i holi fy ngwestau arbennig dros gêm o bingo, sort of. Heddiw mae gyda ni golygydd extraordinaire, magician-ish, all the way from the gods, it's Cadi Dafydd! Na. Allai'n fucking weld dim y rhif dim. Ydy spectols cylch yn superior i pob un fath o spectol arall? Yndi. Timeless. Ti ydych chi'n mwy clyfar? Pam nad rai fel hanner llead? Achos dwi'n teimlo fe hynna ti'n gorau gwisgo hynna fel hyn. Iawn, mae hynna'n distinguished. And then I feel fo ti'n mynd mewn i Fel na. 40-year-old woman. Nice framing chwarae teg, y rhif 50. Beth mae'r dynod diddordeb mewn golygu? Films, I guess? Yeah. Dwi'n darllen mor slo. Films, I guess, o stwff fi. And then ti'n ffeindio ffilm da, ti'n dweud, ww. Oedd gen i cefnither oedd heb sylweddoli bod golygu yn peth a oedd hi'n meddwl pan o'n i'n watcho ffilm. Oedd e gyd o one take. Wel mae rei. Mae hyn really stupid. Dafydd Iwan yn y glaw, 29. Sut mae gweithio mewn diwydiant y sy'n i'w weld yn un very male dominant? Gallu bod yn intimidating. Yeah. Dwi'n meddwl bod fi'n gorau constantly fel cyfiawnhau pan bod fi'n neud rhyw a creative choice. Yeah. Mae o'n hefyd dod really satisfying. Yn job dweithio fi oedd yr unig female camera person a female editor. O hynna bach yn, oedd o'n daunting a bach yn intimidating, ond dyn nhw, o'n i feel good amdano fo hefyd. Mae'n swnio'n bli. Dwi'n neud comedy, mae lot o dynion yn comedy, so... Maen nhw jyst yn yr ogbi'n gwael. Weithiau, Yeah. weithiau. Ond dwi'n teimlo bod dwi'n gallu inputio another side ar certain stuff. Every word of deodorant. Fel na. Glastonbury dros spreadio slurry, y rhif 63. Wyt ti'n berson festivals? Na. Na, ddim yn hoffi aros mewn pub. Wel, dwi'n licio campio. Oh, really? Campio'n fun. Quite licio teimlo fatha cael dyn diriteirio, cael coffi allan yn y bora, ond mae camping lle bod fatha natur. Ti'n clywed rhywun yn Surrounded, sbywio, yeah. rhywun yn shagio, music blowing. 16-year-olds on ket, Not for me. Dwi'n mynd un peth. Steddfod ddo. Oh, yeah. 16-year-olds on Festival ket. Heb angen croesi'r ffin, y rhif 1. Lle yng Nghymru di'r lle gorau i fynd am weekend break? Dwi'n meddwl bod ti'n gallu curo pe Eryri, Penllyn. Oh, beautiful. You know? Dwi'n wedi bod yn gompio, ond dwi'n imagine gompio yn Penllyn. 4 donut, 88. Oherwydd, Mae yna 4 donut yn neud yr... be di comfort food ti pan ti'n hungover? Wel, mae carad yn celiac, so da ni'n cael Chinese. Right. So... Said with so much hostility. Dwi'n ffain o hynna. Dwi'n deffro'n bona, chygio dŵr. Yeah, okay. Mynd o grisia, coffi really cry. Yeah. Siwgr, extra siwgr. Lush. So 2 hours wedyn, can o Fanta oer. Okay, lost. A wedyn fatha chocolate milkshake. Fatha Dioni. Mae mynd o Fanta i chocolate milkshake on the bounce yn psychotic. Mae gap ddo, to process. Okay, sure. Just to process. Ar lan y môr, mae Lilias Gwynion, 91. Sut oedd gweithio gyda international superstar Elin Fflur? Obsessed with Elin Fflur. Probably fatha dream pob merch gêm Cymru. Yeah, big time. I was living it. Oedd o just fatha cael personal jukebox yn dilyn ti rownd. Fos ni'n fatha gweithio fatha just hymian rhyw gan a fatha'n cario mewn a sa'i fatha a fatha bangio high notes allan. Amazing. Ond clas. Mae fatha just egni Elin just more infectious. So just fatha massive pick-me-up bob tro. Mae hi'n mor dal. Ond mae hi fatha hefyd fatha the perfect example o be ddosa yn ala i bod. Oedd hi wastad fatha eisiau barn fi'r stuff, oedd hi wastad up i gael trafodaethau. A os fysa yna wbeth yn dweud beth fysa ddim nista'n iawn efo hi, fysa hi ddim yn aros nistaw. Yeah. Lot o amser i Elin. Defri me. Abracadabra, a magic number. 3. Beth yw'r magic trick gorau? Gynna fi ddim. Yeah, the correct answer. Mae magicians yn disgusting. Dwi ddim yn magician. Dwi eisiau clirio hynna fyny. Okay. Na, pan o'n i'n kid o, oedd pobl yn, I don't know, darllen. Yeah. Ac o'n i fatha mynd ar YouTube o ta. How to make a coin disappear? O'n i mor game, mor ifanc. Yeah. Mae hwn yn trick mae'n boring yn y byd. Rhol llaw ti ar efo. Mae'r cerdyn ma'n lwd. Lwd a crwd. Rhol llaw ti ar y pac. Just dal yna, iawn. Mewn pac o gardiau, mae yna du a mae yna coch. Yeah. Dewi sy'n. Coch. Yn coch, mae yna heart a mae yna diamonds. Dewi sy'n. Diamond. So dwi'n cael yr hearts, a dyn yn y hearts mae yna Ace, King, Queen a Jack. Dewis 2 o hynna. Ace a King. So allan o'r Ace of Hearts ac King of Hearts. Dewis un.
Ace of Hearts. Oedd wedi codi'r yn top ydi. No! Yes! No! Oh my god. And sex stuff. Be? What? Dwi'n gwybod, hyn oedd yn eidi greu oedd Oh my god, Cadi! What have you brought into my bingo hall? House! That's it. Dabas lawr, please. Mae'r gêm ar ben. Diolch yn fawr i Cadi am ymuno ni heddiw. Ymunwch â ni tro nesaf am gêm arall o... HAUS! Sorry about it.